parey lendikasyon in donnen atraver nou zenerik, in aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Apre zot sikse dan 39yenm edisyon seremoni kouronnman meyer atlet pour lannen, Rodney Henriette e Kamanda Payet, meyer atlet fanm ek zonm pour lannen pase, in ozordi bomaten rann Prezidan Dokter Patrick Herminie en vizit kourtwazi State House. Laba sa de atlet in ganny sans koz avek Prezidan, ki'n felisit zot lo zot sikse e in osi koz avek zot lo zot rol konman en anbasader dan spor. Sa vizit State House in donn en loportinite valab pour Rodney Henriette e Kamanda Payet rankontre avek Prezidan Patrick Herminie, vi ki zot en anbasader pour spor la avek zot kouronnman meyer atlet fanm e zonm pour lannen, dan seremoni ki ti fer le 28 Fevriye 2026. Prezan osi pour rankontre sa de atlet, ti Minis pour Lazenes ek Spor, Carl Cybelle. Prezidan Herminie ti felisit sa de atlet pour zot devouman, disiplin ek langazman dan zot spor respektif, an notan ki zot servi konman bann model pour lazenes Sesel. Rodney ti konn en lannen 2025 remarkab, kot in prouve laz i zis en nimero. Sa bodybuilder ti ranport wit meday lor ek trwa larzan dan trwa konpetisyon enternasyonal lannen pase. Pour mwan, i en loner, akoz i en pe rekonesan nou travay ki nou'n fer a lafen lannen, nou ranport sa tit, se pour mwan i en loner pour rankontre ozordi State House. In felisit nou, nou achievement, e pour award ki nou'n win, e nou osi bann step forward, e vi ki nou anbasader pour spor Sesel, so fason ki nou kapab ansanm travay, bouz devan, met spor lo nivo, e kot nou kapab ede osi lo kominote pour bann zenn kapab pran legzanp lo nou, pour kapab bouz devan dan spor Sesel. Mon anvi reach out bokou lo bann zenn, fer zot konpran, konnen pour dir spor i the way forward, i anmenn sa disiplin, konmsi, konman kapab ede lo lakominote, bann lekol pour fer nou spor remonte. 95% so far, mon kapab dir, konman pase partou, dimoun pe congratulate mwan. E dir mwan, tyen, well deserve result. So, ziska prezan, mon kapab dir, so far, reaction ki mon pe gannyen, very good. Amanda Payet, li osi, in konn en tre bon lannen 2025 dan bann konpetisyon lokal e osi byen ki lo nivo enternasyonal. Kot la, enn son pli gro lakonplisman ti vin dan African Judo Championship, kot i ti dekros meday larzan. Amanda osi in fer resorti ki pou pran son rol serye konman en anbasader e ede avek devlopman judo. Pour mwan, i en gran loner mon ganny envite isi State House. Lo kote pour fer avek lanbasad pour spor. Pour sa lannen, travay pli dir ankor pour next konpetisyon ki pe vini next month. Kekfwa mon a rod ankor en lor. Sirman pour toulede, en tel langazman parey i motiv zot pour pous pli lwen e viz pli o dan zot disiplin respektif. Sa rankont i mark en letap enportan dan kolaborasyon ant leadership nasyonal e kominote sportif, anmezir ki Sesel i kontinyen bers talan e lite pour ekselans lo lasenn mondyal. Nou vwar foutbol aprezan. Ozordi ti'n sipoze annan de match, me selman enn ki'n zwe. Sa en match Championship ant Rovers ek PLMS. La, le de lekip i partaz 1 pwen ek trwa gol sakenn, vedir zot kit lo draw 0 lo 0. Tandis ki match League One ant Mavericks ek Rangers pa'n zwe, akoz bann zofisye match in dir ki laliny lo laplenn Stad Popiler pa vizib. Aksyon foutbol pou kontinyen demen avek ankor de match ki'n progranmen. Dabor dan tournwa pour Lakoup Federasyon, dan match uityenm final, St Louis pou zwe kont Moutya, match ki pou konmans apartir 6h30 Stad Linite, e dan League One, Mont Fleuri pou rankontre Glacis, ankor sa match pou zwe apartir 6h30, me sa fwa si lo Stad Popiler. E nou zis swete ki sa match League One demen i kapab zwe. Beach soccer ozordi in annan de match lig, la i annan Equator ki'n bat Beach Boys 9 gol lo 4 e Victoria City i ganny son match 10-8 kont Glacis. Demen pou annan ankor en match apartir 6h diswar, MLUH Survivors pou zwe kont Sorry. Dan judo, Elite Judo Team ti pandan wikenn fer son premye sesyon grading pour sa lannen. An tou 10 zenn judoka in ganny grade avek diferan kouler sentir, kot sa i permet zot bouz lo en nivo pli o dan sa sport. Judo i en sport ki pa bokou dimoun i kontan pratike. Me pour serten, sa i zot sport prefere. Me par kont, i en sport ki pou ed ou konn ou nivo ek progre endividyelman. Tou resaman, Elite Judo Team ti fer sesyon grading, kot bann judoka ti pas atraver bann tes, kot la zot ti pou reponn kestyon. Sa i fer ki bann lantrener i konnen ki kantite lenformasyon ki en judoka i konnen lo judo, e apre sa zot ti al direkteman lo mat pour demonstre diferan kalite teknik ki annan dan judo pour nivo sak kouler sentir. Bann paran osi ti la pour donn sipor zot zanfan. Alafen sa tes, sak judoka ti ganny grade ek sentir dapre zot rezilta ki zot ti perform, zot ti osi ganny en sertifika. Sentir melanze blan ek zonn ti al pour Ethan Philoe, sentir zonn ti al pour Oshaila Elizabeth, Guyan Alexander, Ama Alexander, Raynal Onesia, Shanuli Herath, Tineth Herath, zot, zot ti ganny sentir oranz. Mon santi mwan vreman happy sa mon kapab sanz en nouvo song ozordi, ek mon pou sey pli byen pour mon kapab al lo song oranz. I feel very excited and proud of myself, and I hope to continue going forward in judo. I was a bit afraid and not as confident as I was now, but I was still wishing that I would get orange belt. Michal Jacqueline, li, i ti ganny sentir zonn ek oranz. Obed Moustache ti ganny sentir oranz ek ver. Leo Alexander ek Ethan Alexander ti ganny sentir ver. Mon war grading in deroul byen. Parey nou'n war, i annan pa bokou, de ki pa'n achieve zot grad egzakteman, ki zot in ariv, parey zot in war, zot in ganny bann stripe. E parey mon'n dir, travay pa fini la. Zot kontinyen, ler next grading, zot kapab prezan reganny sa sans pour fer zot sentir, zot grad ki respektif ki zot sipoze al lo la. Me an zeneral, mon war mazorite mon bann atlet, zot in fer ekstrememan byen, i annan menm ki'n desot mon ekspektasyon. Toulezan, nou try nou best pour nou organiz en grading ki bann manrmay i kapab sorti lo en sang pli ba pour sey attempt enn pli o. An fezan sa, i motiv zot en pe osi pour zot kontinyen vin training dan zot sport. I montre zot ki nou pa pe zis kit zot lo en sentir la pour de trwa lannen san fer okenn grading, okenn keksoz. Dan rugby, se lekol segonder Plaisance ki pe domin klasman konpetisyon lig pour bann lekol. Plaisance ki'n adopte non Black Parrot ti reisi ranport dezyenm match kont lekol Franse ki li son lekip i apel Sharks Youth. Sistenm sa konpetisyon lig ki bann lekol pe zwe i touch rugby. Pour dezyenm round lig lekol, Plaisance Segonder N1 ti vin tou pour en dezyenm viktwar. Zot ti fer fas avek lekol Franse ki ti perdi son premye match. Byen pour note, pour lig lekol, zot pe enplimant touch rugby ki li deroul koumsa, kot ou bezwen anpes ou oponan tous ou senk fwa letan ou lekip i annan boul dan zot posesyon. Tou i depan lo lavites e demonstrasyon ou abilite. La Plaisance, premye tyer, zot ti vreman bon lo lavites e teknik. Byen boner dan sa lanmwatye, Plaisance ti pe pran en lavans 2 pwen. 9 minit zwe, zot esey en zwe pour zot tous try line pour ganny sa trwazyenm pwen. Ler Rafan i fer en pas avek Sebastien, e li i war lespas e donn Plaisance son trwazyenm pwen. Apre sa, Harris ti vwar li dan en bon pozisyon vid pour kapab met boul lo try line, apre ki Adrian i pas ek li. Malerezman, Gabriel i war li atan e tous li, anpes li tous try line. Lekip PLS ti reste dominan dan zot zwe, kot ti pe met lekol Franse anba presyon. La, anviron 2 minit avan premye tyer i fini, Rafan ki mont lo en zwe solo e bat de zwer lekip lekol Franse e met boul lo try line e skor zot katriyenm pwen. Lekol Franse ti kapab ganny en sans pour tous try line, me defans PLS ti solid e fer sa lanmwatye fini 4 lo 0. Dezyenm tyer, lafatig ti fini pran kontrol kot nivo zwe ti'n desann en pe. La 2 minit dezyenm lanmwatye, lekol Franse ti vin tou pour zot osi met en boul lo try line. Shai i sey mont solo, me sa lekip Black Parrot ki sorti Plaisance ti anpes li. La sa lekip an ble ki'n adopte sa non Shark Youth ti kapitaliz lo lafatig sa lekip Black Parrot ki sorti Plaisance. Sa ki ti vreman enteresan osi kot nou vwar bann fiy osi ti an aksyon dan lekip lekol Franse. 3 minit avan match i fini, sa lekip an ble e blan ti reisi tous try line ler Aaron i montre son lavites taye e son oponan pa'n about tous li pour li perdi son posesyon. Sa viktwar i kit Plaisance premye lo klasman apre ki fer de viktwar dan lig. Bann zwer in zwe byen. Nou'n lager ziska match in fini. Nou met nou 4 pwen. La nou dezyenm viktwar, nou pou reste premye. So, mon krwar nou pou kontinyen gannyen, nou reste nou premye. Ki lapros lekip la pour next game, pour zot kapab kontinyen reste premye lo klasman? Nou zwe parey nou'n zwe la, pour, like, nou pa bezwen sanz nou mantalite, ki nou mantalite parey pour nou ganny tou match. Pa mal, me selman nou kapab zwe pli byen, parey nou next match. Selman i oke. Eski zot antrennen, kote zot practice pour kapab kontinyen kit sa lekip ansanm? Par egzanp, nou tou le Merkredi, nou train, nou practice ek bann marmay konmsi gro boul pour nou kapab konpran konmsi bann dil menm ase dan rugby. Vice Chairman Lasosyasyon Rugby i dir ki i vreman satisfe mannyer Lig Lekol pe ale ziska prezan. Pour nou dezyenm round, nou tre satisfe ki mannyer pe ale, nou byen kontan. Akoz lelan ki nou ti pe ekspekte, nou ganny nou bann youth pour zot vin avek tou le Sanmdi, ler nou annan nou lig. Ti round zot vizavi annan, eski ler ki lig pou fermen la, nou pou kapab dir tel lekol i sanpyon? Well, nou lig in ganny provizyonnelman, provizwar pour sis round. E ki mannyer i pe deroule, nou pou gete si nou kapab met ankor detrwa round lo la, pour ki i anmenn nou en bon mannyer sezon, ki sa bann marmay ler zot sorti, zot byen satisfe avek lasezon ki zot in fer. Parey nou konnen annan kat lekol pour le moman, si dan milye letan la, i annan okenn lekol ki vizavi zis vini pour anrezistre, eski zot pou welcome, e ki mannyer keksoz pou marse? Ki mannyer nou pe fer li, nou sezon, nou pa pe fer li en sezon close, parski i fermen. Ki si i annan lezot lekol ki enterese pour vin zwenn lig, i zis ki zot bezwen pas de baz, e nou annan en coach spesyalman pour sa. E si zot pas sa baz, zot konpran basic rugby, e zot kapab zwenn lig dan lasezon. Nou vwar basketball avan pas lo spor enternasyonal. Sa federasyon pou demar sezon demen avek konpetisyon apele Pre-Season Cups an preparasyon pour nouvo sezon ki pou konmanse le 27 Avril. La dan premye match ki pou enn pour bann zonm dezyenm divizyon, apartir 5 er edmi, MBU Boys pou zwe kont Array Hoopers. Sa pou dan Pool A e landrwa i kot Victoria Gym. Se termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.